Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, na ikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Inak pa yung grocery, sakbay nga agawidang. Ay, saan na bali? Nasapa pa'y mat. Ni Sheila DJ ti asawa ni Albert. Adda ka holding hands na lalaki. Surutan. DJ, nagturong da iti hotel. Video ida. Naskan amaamuan da ito ni Albert. Oh, Danny. Apa nagsubli ka dito yung opisina? Kunak no nakaawid kan? Inawagak ni Amanda. Amaladawak nga agawid. Ada ka di parikot? Nakitak ni Sheila. Ti asawam. Adda ka holding hands na asabali ang lalaki. Kat nagturong da iti hotel. Awan bibiyang ko. Awan bibiyang mo? Kat asawam da ijay? Adda ka relasyon na asabali. Ngam saan ko apagparikotan da itan? Ha? Kayat mo asawan? Okay laan, agulguliban na ka ni Sheila? Dahil ti pakaragsakan na. Amangan no agsapsapol iti sabaling arakop. Gapo, tadi mo maipaikan kwa na. Basol ko no hapay akastoy ti mapaspasamak. No hapay ngamin nga imanugot ak iti kalay sami. Agbababawi ak. Asawa mon, Albert. Awanan mabalin mo. Magustuhan day ito linutong asidaan, Nana Lolit. Kat naimas mo't day tamam. Magustuhan to pa'y da senyor kan Sir Albert. Day tati sindada itay. Ay, anday ko. Apay nga imbarsak mo kanyak ti kutsara, ma'am. Natamaan ti ulok. Ay, anday ko. Awan babain mo. Asino ka akanayon anaturad asumong-basungbat kanyak, ha? Ay, aglablabos kan, ma'am. Tanya ti kayat mo. Lumaban ka, ha? Ay, kadayon naklarang gasan. Sige, agluto ka iti sa bali asidaan. Agluto ka? Ano kayat mo? Ay! Anay ko manan. Inbarsak mo manin kanyak ti tinidor mo. Natamaan manin ti ulog. Amahan no kayat mo, aday ito'y bubuungan aplato ti barsak ko ka. Ha? Pasensya mo ni Sheila, Lolit. Agtungpal kalatan iti kayat na, tapno awanin parikot. Agikatakon, senyor. Saan? Pangaasim. Nabayag ka na babaunan mi. Kan napanagnakan mi anasaya at katao. Saan kami na makasarak itikaskan ka? Naranggas ni Ma'am Sheila, senyor. Sipod addan dito balayaw. Kanayon nakabuggawan. Wano ranggasan. Ay, balsek ko nga. Ngam amangan no siyak mutla ti madaksan. Ngamin, baknang, maaramid na ti kayat na. Anya nga ti amok no ipapatay na. Aniya? Ay, uwan, sir. Isong agul uli makaklatan. Mala. Agtungpal kalatan iti kayat ng aramidem. Tapno awanen ti parikot pay, Lolit. Ni Ma'am Sheila. Ada kadwa na alalaki. Ma'am Sheila. Hoy! Umasidad ka dito ay. Ma'am Sheila. Ada kadwa maalalaki ay. Juan, kasinsin ko. Ala, ingka mangisagana iti pagsangwan mi. Ay, ewan, ma'am. Ma'am Sheila. Ma'am, nakasaganan dyan meriendaan niyo, iti kadwam alalaki. Saan na sumungbat? Ngam apay nagpupok na dita silid ni Ma'am Sheila. Apay nga ta. Lalaki na nga tati ko na akasinsin na. Ay na.
Makamo ka man laangan iti biyag mo, garanggandyang a babae. Nana Lolit, kaya't ko anasaya at tilinangan ta. Wen, ma'am. Saan ka naranggasan? Basta aguli makalatan iti makit-kita, ha? Ha? Wen, ma'am. Total, biyag mo matday ta. Awan bibiyang kaw. Di oray pa'y mano alalaki ti isarap mo dita silid mo. Ay, uhon, ma'am. Sana ka makibibiyang kan ka. Aramidam ti kayat mo. Nasaya at launay. Amom na nalodit. Bak na nga. Ado ti kwarta. Iti kanito magbitot ka. Amangan, nubang kay muntulangan ti agahod. Ijay probinsyayo. Ha? Ay, sabagay. Sana kun amas daaw iti kasta sa umam. Amuklatan. Ngam, wan, ma'am. Di kagdanag. Tawan bibiyang ko kan ka. Sana kagipulang. Isipar ko ti bibig ko, ma'am. Namnamaam dayta, ma'am. Awanan ka itibain! Albert, tinungpanan. Awanan ka itibain. No saan mo nga irespeto ti bagim? Irespetom kumamot ti pagtaengak. Makipagnanaed kalaang ditoy. Isungawan karbangam amang yawid iti lalakim ditoy. Ha? Ne, awan lalaki, Albert. Saan ka alipliputan? Awan bibiyang ko no liputan nakman. Ngamjak kayat adito'y balay ko mismo, ti paglanguyan nyo iti ragsak iti karelasyon mo. Awan inyawid ko ang lalaki, Albert. Mamati ka kumakanyak. Kun asino tinangidanon kan kay ti dayta? Ha? Kinaulbod dayta. Sana nanas kan ama-amuam. Kan dayto'y ti tandaan ama. Iti kanito nga dadakes a mapasamak iti tao anang idanon kanyak. Sikat itiliwan dagiti pannakabagi tilintag. Wan perla, nilata Albert ti ay ayatag. Saan amapunas dito'y pusok? Kunamot anata orday ta nga Albert, kan bak nang pay. Siyempre, natural ama inlab ka unay kan kuana. Kan, adapay singin ngamin nga anak yo. Day talaang ta pinagsina yo ida. Kailiw ko ni Maria Angela, ti anak mi nga daken kuana. Ni Albert ngay, kaili mo ka di mat? Wan, kailiw ko mat. Kasano nga itan? Kat adakan dito'y balasiw taaw. Kasta ti kayat ko. Tiagin na dayo kami ka ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikot. Saan ka di aparikot matlaang? Taimbatim kan kwa na ti may isa nga anak yo. Perla. Amangan nga minuranggasan ti asawa ni Albert. Saan nga itulok ni Albert akasta ti mapasamak? Ala, sapay ko mga rod takasta. Albert, sika ti ibaon ko ang makiseminar ijay Cebu, inton ka ni kadwa nga aldaw, para iti pagsayaatan ti kumpanya tayo. Wen papa. Makamuka no agmay-maysa ka amapan, wen no mangayab ka iti kadwam. Ayabak ni Dani, papa. Ni Dani? Sabagay, awan makunakin kwa na. Sige, sika ti makamo. Agtalag ka kini Dani, papa. Iso ti makitak amay sa anapudno ti trabaho na iti kumpanya. Sige, iho. Sikan ti makamo. Nanalolit, kayat ka pa akasarita, sakbay pumanawak. Anya ti bagayaw, sir. Sika ti mga iwan kini baby. Di mo ko mabaybayan. Ay, uwan, sir. Mas talkan ka ang mga iwan kini baby, ngem ni Sheila. Tamumat, adi na maipatag ti anak ko. Uwan, sir, siya kunti makamaw. Ikang ka iti kwarta. Tanuad ka sa pulan ti ubing. Sikan ti makaam mo. Ay, uwan, sir, di kay agdanag. Jak baybayan ni bebe. Adto yan ti kapiyo, senyor.
Agyaman na, Lolit. Agapi kayaw, ta isaganak ti kaninyaw. Tapno saan kayo ang mabisinan, ija opisina yaw. Sige, awan kayam. Intad ka din ni Sheila ti sweldom iti da ito'y abulan. Wan, sir. Ninayunak ti sweldom, ingatok, gaputan na pudno kang agserbi iti pamilyami. Ha? Kaano pa nga ingato yo, senyaw? 3 na bulan tinapalabas. No ingato yo ti sweldok, sir. Apay nga ron at itad ni Ma'am Sheila, katkas iti sigod as sweldaw. Anya? Ay nga, okay lang, sir. Saan abalay? Ta saanak mo't ngagbisin ditoy, ta nagado mo't timakan. Saan dakmo't nga imutan iti makat, senyor. Ala, bayam. Tamani po dita. Ni Albert Latan ti mangyawat iti sweldom. Pasensya mo ni Sheila, ha? Wow na, sir. Itatanapanan ni Papa. Adda pangibaunakan ka, nanalonit. Agtungpal ka. Ket ikan ka itidakkal agatan. Anya kay dayta, ma'am? Nabayagan dayto a plano. Ngam saan ko ang may patungpal. Gaputa adda ni Albert. Ngam ita, awanan ti makalapad. Anya ka di nga mindayta aya, ma'am? Pukawam ti ubing. Ha? Pukawag? Anya ti kayat mo asawon, ma'am? Makaamukan iti aramidam. Basta mapukaw ti ubing dito'y balay. Tatunggal makitkitak ti ubing. Maipalagip ti pananggulib kanyak ni Albert. Ma'am, anya ka di ti kayat mo nga aramidag. Ikasanaw, ma'am? Makaamukan noing kaipakan iti tigre. Tigre? Ay, awan tigre dito, ma'am. Basta makaamukan iti aramidam. Kwa. No di mo kayat nga aramidan. Pwes, siyak nga rudan ti mga aramid. Ngam iti kanito nga ipulong mo kin ni Albert. Agsungpat ka kanyak. Tasikan tumat ti sumaruno apo kawak. Ha? Kwa, ma'am. Sige, siya kung ti makaam mo iti anak ni sir. Agtungpalakan ka, ma'am. Kasta ti kayat ko ken ka, nanalolit. Kat di kagdanag, ikan ka iti tangdan mo. Ma'am. Itamat lang, aramidam ti ipaparamid ko ken ka. Kat ipasiguradom nga awan to ti agbalin a parikot. Tapno saan ta amadaksan. Ta iti kanito amadaksana. Natural a mairaman ka. No maibalod maibalod ka man. Maawatam? Ay, oon, mama. Ay, sige. Siya kon, ti makaamaw. Kat, gundawayam ti iruruar ni Papa Brando. Diyak kayat ang makita na nga iruruar mo ti ubing. Ay, ariglado, ma'am. Agtumpal ka. Tapno saan ko nga isagmak ti biyag mo, nanalori. Aday ta, narnakan ni baby. Naisaganak mo tindag iti rumbang. Impalampin ko kankwa na tinaburdaan itinagan na ang Maria Angela. Ay, Diyos ko. Tulungan nak iti na ito yung aramidag. Tanudyak agtungpal ka ni Ma'am Sheila. Ang mga nuison ti mga ramid. Katdakdakas ti mapasamak ka ni baby. Anya pa'y aramidam nanalolit. Apay adi ka pa'y laggunay. Awan, ma'am. Sige, rumwar kami ka ni baby. Ipasiguradong kanya ngagtungpal ka. Awan bibiyang kuno mapukaw manday tanga ubing dito'y lubong. Katlalay ngam, nanalolit. Taulita, iti kanito nga daparikot. Sikati umuna apukawak. Maawatam. Wan, ma'am. Di ka agdanag. Awan to ti agbalin aparikaot. Sige nga ruden, ma'am. Rumwar kami kan ni baby. Diyak
Jaklat na maywak sa iti panunot ko ti anak ko nga adda ka ni Albert, Perla. Apay nga nga imbatim ti maysa nga anak mo iti amana, sa ita agbabawi kan. Pampanunutek ngamin, nga ang mga numarigatan ni nanang ang mga iwan kadakwada. Sapay adamat nga rod sakit na. Kasano nga rod ang maiwanan na ti anak mo, no adda sakit na. Agpapaagas. Nawadwad ti inted kanyak ni Albert, idinaudi pa nagsarita mi. Diyak kumaawatan ti kwarta, ngam impilit na. Katida duma a kwarta, iso ti inaramat ko, tapno makaumayak dito'y balasiw taaw. Kat, kumusta pa'y ti may sa asingin, nga awawiran ti inam? Nasaya at mat. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga anak mo anya, intong dadakkeldan. Siyempre, napintasak nga inada. Sa bagay, nasaya ti masakbayan ti anak mo iti poder ti amana. Baknang ni Albert, may paayan na itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Dahit ti may sa ama kagapo, no apay ang nagturadak anang ibatikan kwa na, iti may sa nga anak ko. Imbag ta saan nga inala ni Albert ti duwang anak yo. Sana kasta ni Albert, maawatan naklaunay. Apay nga rod nga intulok na awinaswasyo ti relasyon nyo. Kaputadyak kaya tiriribok. Amok adumteng to ti gundaway, asapulan nak ti asawa na. Kat amang ano anya pa'y ti aramidan na kanyak. Nang runa kat siyak pa'y ti sekretary ni Albert. Sa bagay Lumiklikak laang iti gulo. Saan kun nga imbagbaga ka ni Albert no sa dino ti balay ni? Kan jak imbagbaga nagabrudak. Basta imbagak latan. Asaan na kamin asapulan pa'y ka ni Maria Crisanta. Kat, kasanon, nagsublikan ton ije Pilipinas. Alam ka di pa'y ti anak mo, nga adda ka ni Albert? Nalabit asaanan. Gaputa ang mga pagtaudan pa'y ti riribok. Tinaskan kanyak, nasaya at timasakbayan ni Maria Angela. Agtugawak man pa'y dito'y punti kayo. Ay, jak amo ti aramidak. Medyo adayo basit da ito'y alugar. Iso nga awan makaam-am mo kanyak bitaw. Ay, inay. Nagsangit mo ni baby. Mabisin siguro. Itid ko tayo sa ganak adedi na. Mabit laang mon baby. Taala og tay di din wan. Atoy. Ala, agdedikan. Ay, atay ta. Nagsardengan ngagsangit. Mabisin at talaga. Ay, anya nga tati aramidak. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsublay, sigurado asa anak to asardengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda kasaklakit de. Ay, demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramida. Ay, aday ta. Nagsardegan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisen. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsubli, sigurado asa anak to asartengan ni Ma'am Sheila asa pulan. Katda kasaklakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga ta tinasaya at nga ramidag. Sapay la kuma, ta makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na ang mga ampon dito'y ubeng.
Agawid tanan na milay. Nagpakada akon iti gayam ko ang nagkasangay. Sige, ma'am. Inak nga rod mangkita iti pagluganan ta. Saanan? Magmagnatan. Ay, sigurado ka, ma'am. Asidagla ang matiji balay. Magnatalatan. Exercise. Ala nga rod. Sika ti makaam mo, ma'am. Ay, nagrigat gayam ti magmagna. Makabannog nga oray agin inayad ta. Ay, kunakmat ngamin ka, amang kita ak iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay paylaang nga agkotseta. Ma'am, adda umasidag ka data babae. Nakauba iti ubeng. Nainbag nga oras yo. Mabalin ka di, iti makisarita ka da kayo. Maipapanitian niya, nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ibatim kada kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik kada kayo. Kat da kayon timang padakkel. Ano niya? Sige, da kaming timang padakkel iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta medyo addan edad mo, nana? Anak ko, ma'am. Agtawanak paylaang iti 46. Kat nagsikogak paymat. Kan sa anak mo't anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, nana? Kat kidawak kumaano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko. Itulok yu kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asoblian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kuma anawaya aklat ta amang sarungkar ken kuana. Sigurado ka kadi? Ngam, kasano nagkinaawatan kayon to iti asawam? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin ang maamuan na anagsikugak. No kasta, asino ti ama to'y ubing? Ma'am. Awanan, pimusayan. Ha? Pimusayan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing. Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam, awan am-amok akabagyan ti nakirilasyonak. Kan maysa, linuko naklaang day di alalaki, ma'am. Akwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Kan amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarek, saan ko asoblian ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakkel anasayaat. Kan maisuro iti nasayaat akababalain. Tadintuket umala kanyak agarang gandyang. Bueno, awatak ti ubing. Padakkelag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan nasayaat akababalin. Mama, ang hila tinagan ti ubeng. Kat adda kayo no baliwan nyo wano saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asimang bay dito'y balay. Maria Anghela tinakaborda di talampin ti ubeng, ma'am. Wan, ngam awagak lata iti Anghela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti daytoy amaladaga, ma'am.
Wen, Nana Milay. Taamo mat nga aging gaita. Katawan pa'y anak mi kan ni Dani. Ang, kasanon, no adanton anak yaw, ma'am. Uray adanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ito nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, ma'am. Aywanak, aging ga adumakkel. Ang, ayos latta kadigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes mo tinangag ko nga imbaga na anagan na. Wen, Mercedes tinagan na. Ay, ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wen, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana, gaputa may isa nga ina. No apay mo't day dya babae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbaga, tanakaanak pa'y, kat paanak mo't ten abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga rod. Ay, sabagay mo't kit di ma'am. Kat pagyamanak, tasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun talaga ti maaddaan iti anak. Ala, ma'am, adda akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay agsangsangit ka. Kunak man no nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't gayam? Berna, kailiw ko na iti anak ko. Natural akaili mo, ida. Taanak mo, ida. Sakat ubing dalaunay a pinanawam. Ala, sumardeng kan nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigat. Masapat ang agluto. Tanagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Perla. Ala, huston. Di ka nagsangit pa'y. Basta panunutam anasaya at ti kasasaad dagiti anak mo. Ita ka lang asimangpat, Nana Loli. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan mang. Awanan pa rikaw. Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin? Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo ti imbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Manglukluko ka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day ta ang karayan? Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanyak. Sigurado ka kadi? Wunmut, ma'am. Isu nga awanin parikot mo, nasulbaron. Sige, itad ko kan katitangdan mo. Itad ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Loli. Apay ajak nakita iti dua nga aldaw. Naira na laadi yun nakita, papa. Adda ita ni Nana Lolit iti silad na. Nasakit ka na ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, papa. O sige, rumara kon. Okay, papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Kwa, sir. Nasayahat mo. Nakaturog. Saan mo baybayan Aywa naman na imbag. Word, sir. Sige nga rod, kastapay. Bye. Bye, sir. Naimbaglangan. Tada ni Nana Lolit. Tapno adda mga iwan iti anak ko. Corazon. Sa dino ti ayan mo. Kailiw kayon ang makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, J-Bar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito'y hotel. Good boy ka talaga,
Alang arod, agpaalaklangan iti inuman ta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Wen, ma'am. Nana, panagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing? Wen, ma'am. Tanapintas mat ni Mercedes. Uray bakutan. Kan, ay na, ay, napintas to'y ubing. Ay, no kumata siyak ti pudno nga ina to'y ubing. Asyak amis mo tinangipas ngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maaddaan kanto iti anak. Kaanong to, Nana? Dumteng tulat ta, ma'am. Sapay la ko mga rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey. Agawid kami. Nalpas ti seminar mi kan ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat nayawag ko kan kuana. Ala nga rod, agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mapasalubong ko kan ka? Pakmakan? Amumot kanyak. Sa anak nga agpilpili. No, anya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige, ala nga rod. Kasta pa'y. Agrubwat kami kan ni Albert. O, sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo matan kinibakit mo. Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo, idi kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw nga imasidag Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kinihanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Honey? Babes? Wano? Darling? Awan. Kaya't na asawan. Awagam laangan itinagan na. Wan. Apay ngay. Awagam kumamat iti honey. Amumat asaan ko nga ayatan. Kasanok nga awagan iti kasta. Ay, unan niya. Sa bagay. Ala, aglubwatan tagbiyahitan. Sige, ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka agumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainap ko ni Maria Angela iti rabii. Anya tinaitagtagainap mo, may papankan ko na. Nakakaasi kampay idi iti asawa ni Albert. Kanayon kanong agsangsangit. Ay, saan mo't siguro akasta ko rason. Perla, madanagan akpaykit din. Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abay-bayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho. Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi? Ay naku rason, saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina. Tapno malpas ta ti trabaho ta. Ang mga no agungat ti amo ta a babae. Itulod ka ni Jebalayo, Albert. Kansukunan ka into nagsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumrad. Bukas ta, itulod ka nga rudan. Saanen? Agmaneho kalatan naging gay Jebalayo. Saktulatan ti agmaneho nga agawid. Angam... Di ka nagkadkad. O sige. Aglayon talatan ni Jebalayo. Nangagmo ka di? Ken naawatam timbagak na nalolit? Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksanak. Madaksan ka man. Ket dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, muti nga rodin jitangdan ko ako nam nga itid mo. Idi kalman pa'y laang nga urayag. Ngam di mo mutla ito doon. Makauray ka. Amok nga minti ugalim, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itid. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangpaot. Anya? Nagtangsit ka matan na nalolit. Sige,
Aramidem, tamadaksan ka. Oray man? Saan laang mo't asyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, amam. Nang runa, tasi ka ti mastermind. Anya, talaga natangsit ka. Saan mo't, ma'am? Ibagbagak laang mo't ati pudnaw. Malaki din. Yagyon tay tangdan ko ngayon ka rin. Ano saan? Ay, talagang agipulo nga. Oh, adto yan titangdan mo. Adda amin iti dayto asupot. Ha? Intupak mo iti lamisad, ay ta nakasupot a kwarta, ma'am. Gapot natangsit kan. Ay, ti kunayo kit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaaramid yu akinadakaw. Sumardeng kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik dayta a kwarta. Padasem nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko, sintonado, maawatam. Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am, no kaskasanaw. Ay, saan to pulos nga agsintonadaw? Nang runa, nugamdan yu atakawon ti intangdan yu kanyak a kwarta. Anya? Bainti unaw, 22. Nay, nagaduda iti a kwarta. Kasladyak mo't ammo abilangan. Idulin ko lata na iti a kwarta. Jak gargarawan, jak gastusan. Ibidin siya na ito'y kontra kan ni Ma'am Sheila, nubilang laang. Sabagay, awan matkit di ati pagdanagak. Ngamin, nasaya ati kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo tamanan, Perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya ate. Uwan nga, Rod. Adamanin na yun ti urnong ko na. Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Diyay lakatukad ti kasapulan dati ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam. Ay na, tunggal agsweldo ta. Kasta ti bang magam kanya. Ay palpalagipan ka laang gayam. Tasyak, kasta ti aramidak. Jak ipawit amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaang. Ngam siyak, addaak dito'y nga agrigrigat. Doon ti pagandadala makabsat mo, saan ka di? Wan, ngam jay lakatukad ti kasapulan datit itid kaw. Kat adakadakwadan no agtipid daw no saan. Sabagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kan ti inamlaang ti agnumar iti kwartam. Ngam anyangay ti ammom, no addamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sabagay, husto ka. Kat ti dakes, saan da nga ammo ti agbayad. Iso a kontrolom latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno nga ti daduma, tapno sigurado asaan ama sayang. Pudno ati anak, kanti inamlaang ti agnumar iti kwartam, pren. Ngam anyangay ti ammom, no adamot man ang gundaway, kat utang da nga utang iti inam. Sabagay, husto ka. Kat ti dakes, saan da nga amo ti agbayad? Iso a kontrolam latta ti ipawit mo. Iti kasta, no mapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno nga ti daduma, tapno sigurado asan ama sayang. Tasya, talaga akasta ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnumar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di da mo't agbayan. Husto ka. Ada na sa uninanang kanyak iti na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta. Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takad nga, Rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo.
Nakadanuntan dito'y balay may Albert. Kasano? Bumabatan. Taing tapay kape. O sige. Sa bagay, kaya't ko ti aginan nabiit. Sakbay nga gawid at. Alang rod, umaykan. Bumabatan. Bali may katlon adaras daytoy nga imayak dito'y ayan nyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pa'y. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat ta maira na apapanam. Kasta ka di? Ala, bumabatan, Albert. Intag ka pa. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay. Ada kadwana. No kasta, adda ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwana. Kasla isuday jay taybos na. Ni Albert? Wen, ma'am. Sige, ma'am. Tasabtak ida di tarwar. Sige. Kat isa ganaam ida iti merienda. Wen, ma'am. Sige, sir. Agtugaw kayo biit. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige, sir. Adda linutok a merienda. Patsek ka magustuhan niyo. Sige tainak nang isagana. Dani? Amanda. At damat gaya man anak yo. Wan, Sir Albert. Adan anak mi ka ni Dani. Amanda. Anya ti... Sige, mabit lang Tainak ipaida ni baby Giseled. Amangan ngamin numalukag. Sige, panawan kayo, pay. At dagaya man anak yo. Kunak no awan. Sa aming anak ti uban ni Amanda, Albert. Diyak mo no sinuti akin anak. Nalabit nga impawer dala kan kuana. Sapay kasla anak yo. Tanagmayat ti isam ni bakit mo. Amumatan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan akayat ni Amanda amaddaan kami iti anak. Nga maging gayta, saan kami pa'y anaparaburan? Addan tulat ta. Kasta tinapasamak, Dani. Iso sige. Inawat kong ti ubing. Kaasimat. Kasta gayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anyamat ten? Maiturad na maisinakan kwa na ti anak na? Kasta talaga. Taan niya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adda pamanagnat aliniputan na ti asawa na. Adda ngamin iji abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Ala tanga inawat mo day tanga ubing. Makaamu ka nga rod. Ngamawan to nga ta ti parikot nga ipaay na day ta? Panagkunak kat awan. Kan may saan kumat aparita ni Nana Mercedes amang sarungkar iti anak na. Silulukat tiri daw tayo para kan kuana. Sige, sikat ti makaam mo. Basta tinapatag, ay wanak ti ubing, gapo takasapulan na. Kaasimat. Alang rod, awanan makunak iti dayta, ay wanam latta nga rod dayta nga ubing. Laglagi pang tiimbagak arason. Diyak kayat nga agdumata iti rason. Iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wen, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert. Taitay pa'y ngagbusbusina. Wen, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagkan akasta. Kasla saan tang agasawa iti kasta panagkadkad mo? Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya? Dayta ti pud no, Albert. Sana pud no dayta.
Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa iso ka no ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon, gaputa anak na ti ubing. Kan may sa, nasaysaya at no dumakal kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert, nga uray saan asyak ti inana. Ngam awan mabalin ko, tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputa insurot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari. Tagayam. Sumardeng kan. Di mo kaya't amangag ti panang lipot mo kanya. Awan tinasayata pagturungan da ito asalitaan. Sige. Inna kon iti salit ko. Laglagi pang tinagsaritaan ta, Nana Lonit. Word, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang agulimekak. Nasaya at launay. Ala, ingka nagluto. Ta sigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anak kaluto ma'am. Nukas na, apaman ang makainanan ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kamin. Word, ma'am. Ipasigurado man na imas ti sidaan alinutom. Word, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam to nga rod tilamisaan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kaya't ko anabang luak asumango kan ko na. Sige, ma'am. Di uray man ibok-bok mo tibang banglo di tabagem. Tadi nakamot kaya't akaida ni Sir Albert. Agraraman. Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wan, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni Corazon ti inmay dito'y balay. Saan asimbrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwarte gate. Aniya. Siyak mismo tinangyawat iti ubing, senyor. Kasta ka di. Ngam na kuna kanyak ni Corazon. Nga iti may sangal daw. Kat awagan na ni Sir Albert. Ta ipakita na dagiti singay. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Mabutengak? Ti anya, senyor. Nga mga no dakas kit dimat tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng ka ni Sheila. Ha? Ay, saan, senyor? Saan nga agul-ulbawd? Basta urayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singayn. Day talaeng, tadi na imbaga no kaanaw. Bueno, mamati aken ka, Lolit. Itaman pa'y nga inawis nak nga uminom, Albert. Gaputain nalan ni Corazon ti anak mi. Anya? Impanaw na ti anak mi. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta? Nasakit tinakam ko. Natural sa pulang, takasarita. At damat karbangam iti anak yo. Jak amo no anya ti pinanpanunot na. Takala at akas jay ti pangadyan na. Nalabit anak kapag panunutin. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamet no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik kak kumay tidakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan na kan nga imbibiyang kadagiti anak nyo? Ngambala, sapay kuma, tagkikita kayong tumatlaang. Sapay kumatakasta. Ala, uminom ta, Dani. Danggayan nak na uminom. Sige, sika timakam mo. Iho, manun alawas ngawan gaganay gayam. Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na kuman ni Corazon, sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumakin kwa na nga itid na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita.
Awan pang kuntaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksimon day tayo ti panunot mo. At danasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursuro nga ayatan ni Sheila, papa? Dakkel abidot ti panagkalay sami. Nukumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti pamaysam. Aday ta, nakaturugan ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kaslapod nung anak mo, gaputa kas taunay ti panangaywan mo kankwana. Natural, ubing day ta, Dani. Ken, kayat ko asyak a mismo ti mangaywan kankwana. Kat, sa dino itan ti ayan ti inana. Saan nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tanga ubing. Kat sikat ti mapabasol. Nasa ukday ta kankwana. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano a talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya iti pananggulib na iti asawa na. Ne, nagadumot na ito ginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Oo, ma'am. Apay, pinawitan na ka ti asawam? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubing? Wan, ma'am. Bayam laang agumatangak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarungkarak laang ti ubing, ma'am. Si kanto ti mabangunan na nga ina. Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Ma'am, ada nga mindua pay nga anak mi kanila kay ko. Isu adyak kayat amadadaol ti pamilya may. No kasta? Ammo dagiti anak mo nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga ammo, ma'am? Tadak mat diti syudad. Kad saan ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Isu nga awan makaammo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Sigurado ka kadi? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Albert, kaya't mo ti maaddaan iti anak. Saan ka di? Adtuya, si dada anak amang ipaaykan ka iti anak. Iso aditoyak silad mo ang matulog. Oh, Albert. Induron nak. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumwar kan dito'y salit ko. Saan ka nga ay ayatan? Aging ga ka dita. Kat di naklat ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilid. Albert, kasapulan ka. Rumwar kan dito'y salit ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon na tati puso kan panunot mo. Rumwar kan dito'y salit ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursurunak nga ayatan, Albert? Lading itak. Ngam iti kaano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ang papananda nga ta. Saan ka diyan nagpakada-kada kayaw? Saan, Mat? Kasla agong ungot nga min iti arimwar iti silid ni Sir Albert. Anya? Wan, senyor. Imunag ijay silid ni Sir Albert. Ang mga no pinaay ni Sir Albert iso ang maditirik nana. Iso aday jay, agong ungot arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawon sinyaw. Ay, pilya ka matlolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipod numot, senyor. Hey, kanayon ang naka-short
pan ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malakit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwon, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. Saan to nga tama urnos ti relasyon da Albert kan Sheila nga agasawa? Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.